Dọmọ sa. Dọmọ. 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 Ọ wa gie ẹse. Dọmọ. Ovbi ogbẹde. Ovbi ogbẹde nọ rre evba. Ẹre nọ. Kọ. Emwi kherhe ọ te wa mu mwẹ rre. Emwi kherhe. Vbọ mu ẹn rre? Ọna ẹdẹ na wa gbe fun na, mẹ wan mẹ, mẹ vbe gie evbare. Uwan mwẹ ọkpọkpa ne ọ gbe wan. Ẹmwata. Epa, emwi kherhe. Ko yọ. U la ne uwa vbe ugbe 500 naira mẹ. Ọni ọkpa vbọ, ọni ọkpa vbọ. Since 3 months now, abi ẹ o, rẹn do to, since 1 month, mẹ ma he dẹghe igho vba o. Wa wa ghe soakaway mwẹ, wa wẹ isan ghi rrọọ, ne ọ miẹn evbare, ẹ ọ nẹ, evbare rrọọ a ma wẹ ta nẹ. Ma ma he le evbare vbe owa na, ọ rhie inu ẹghẹ ne ọ khian dee mwẹ. Ma mwẹ igho. Bala ọya, vbene ẹko mwẹ na, vbene ọ wa rre emwa na na, ẹko mwẹ ne uwa, ọkhọ ya ne uwẹ ya wa wuru, wuru. La khian wo ni gbe ọkpọ na yọ. Iwu igho erriọ ma ma rhie evbare vbe owa na kẹdẹrriọ a dee. U ye nọ mwẹ. Vbe wẹ Moses na, wẹ te wẹ evbare ne egbe uwẹ. Ọ wuru wuru. A Moses mwẹ a rhie evbare. Igho egue mwẹ. Iran do de vbe emwa ni wa wu ban. Wa wu, ne ọ wu amiẹn ne ọ viọ. U da gosi, u go cry. Customer costa nọ rẹ kọn, ọ ya sotọ. Ne ọ mu imẹ na vbo. Iwe ne uwa khian ghi igho egue mwẹ. Epa ni a khian. A khian. Hey! Ayé mi, tèmi bá mi. Koyọ. Ẹ wẹ, ẹhẹn, wẹ wo lare. Epa, wẹ sẹ, Osanobua deba wẹ. Boni kere igho na rẹ, ọ bọnyọ bọnyọ. Wẹ sẹ sa. Dọmọ, dọmọ. Koyọ. Deni zabọ a rhie akpo eva vba. Ẹhẹn. Ẹ ke do. Wẹ sẹ. Kọ. Dọmọ. Dọmọ. Koyọ. Koyọ. Wẹ wo, lare. Yes. Wa rhie ọvbe ba ya. Wa rhie, wa rhie ọvbe ba nọ na. Ẹ rhie ọvbe ba yi. Uwẹ okhuo ni nọ fian eka vbe odaro vba. Ẹ, Iyosagiẹdẹ. Iyosagiẹdẹ. Nọ, ẹ, kofi gbọn fian vbe yi. Ọkpọlegbe. Iye. Ọ fian kofi gbọn gbe o. Enọ, la ugun mwẹ rhie igho ni nẹ. Hey! Ayé mi, tèmi bá mi. Igho na ni rhie ni. Igho ni rhie ni Iyosagiẹdẹ, nọ fian eka vbe odaro. Ko. Oh, asamọ. Ko. Ni wa rhie nọ. Iyosagiẹdẹ. Koyọ. Apostle, we hear of this. Unu na ba ẹvbo wa. Ayẹlẹ o, Ibosi o. Ayé dorí kodò.